Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Jenny Love, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Ella siempre termina perdiendo contra ella. Esa chica ni siquiera sé qué clase de persona es. Se desvela por la noche y luego se desvela por el día. Duerme conmigo, pero siempre se despierta antes que yo. Supongo que la diferencia de edad entre nosotras es un problema. Mírame, tengo 35 años y después del trabajo, lo único que quiero es dormir, pero a los 35 sigo siendo joven, ¿no? Pero solo tiene 23 años. Supongo que necesito saber cómo manejarla antes de que su energía salvaje me agote. El importante asunto que Wayson le había mencionado a su hija trataba sobre romper lazos y relaciones con alguien, lo cual era el motivo de su tristeza. El hombre de mediana edad, con aspecto tranquilo y sereno, le indicó al conductor que lo llevara a casa de Kung Jin Naoki esposa de un ex embajador fallecido, a quien conocía muy bien, ya que habían trabajado juntos durante un tiempo y él también tenía acciones en su empresa. Tan pronto como bajó del coche, la criada salió a saludarlo y lo invitó a pasar, donde el dueño de la casa lo esperaba en la sala con una expresión agradable. Weissing, ¿qué te trae por mi casa? ¿Hay algo que quieras comentar? Ella preguntó. Él no prestó mucha atención a los bocadillos que le trajo la criada. Solo quería ponerse manos a la obra para poder continuar con los siguientes pasos. Solo quería informarle personalmente que mis amigos y yo, junto con algunas otras personas, estamos retirando todas nuestras acciones de su empresa. Dijo, tras terminar la frase, su rostro... Que empezaba a mostrar signos de envejecimiento, palideció de repente mientras lo miraba casi con incredulidad. ¿Qué quieres decir, Waisin? ¿Estás retirando tus acciones? ¿Por qué? ¿Tu empresa tiene problemas financieros? Podemos hablar de esto, seguro que puedo ayudarte. No, no hay problema. Mi empresa obtiene grandes beneficios trabajando con clientes extranjeros. La razón por la que retiro mis acciones es que no quiero volver a verte ni a ti ni a tu hija. Lo dijo con frialdad y la expresión de su rostro sagrió. Él había tenido acciones de la empresa porque habían trabajado juntos en el pasado, pero ahora ya no quería esa conexión. De hecho, ni siquiera quería verle la cara. ¿Qué quieres decir? ¿Hicimos algo malo? ¿Mi hijo Takiri hizo algo que te hiciera daño a ti o a Rin? Ella preguntó, luciendo confundida. Kung-Jin, debes saber muy bien lo que has hecho. Tú y tu hijo arruinaron la vida de mi hija. Está herida, llora, está desvastada como si lo hubiera perdido todo. Y aún así... Has estado sentada cómodamente, planeando todo esto sin ninguna preocupación. Ya le pusiste correo a tu hija, obligándola a seguir los planes sucios de Kung Jin, por eso lo recupero todo. En cuanto al proyecto en el que trabajaba tu hija con mi empresa, si no estás contento con nosotros, puedes cambiarte a otra. Puede que sea un poco complicado, ya que tenemos contrato. Pero si no quieres complicarte las cosas, aceleraré la finalización para que no tengas que volver a verme. Su rostro palideció y se quedó paralizada por la sorpresa. Él se levantó rápidamente para continuar la conversación. En las grandes empresas, si un accionista retira muchas de sus acciones, pueden tener grandes consecuencias para la empresa, lo cual no es una buena situación. Pero podía presenciar ese desastre con tranquilidad, incluso si involucraba a personas cercanas. Si perturbaba la felicidad de Prenarin, no le importaba verlo sufrir las consecuencias. Tras terminar la reunión matutina, Prenarin empezaba a sentirse como un zombi. El largo camino desde la gran sala de reuniones hasta su oficina parecía interminable y con cada paso sentía que se desplomaría en el suelo. Cuando por fin llegó a su oficina, se dejó caer en el sofá y miró su teléfono. Era casi mediodía. Su asistente personal, con mutura, entró a preguntar por el menú del almuerzo, pero, pero nadie no tenía ganas de comer. Lo único que quería hacer era tumbarse a dormir, como si estuviera practicando para la muerte, pero no podía porque tenía una reunión con el equipo de gestión de proyectos. Eh, jefa, ¿por qué estás tan pálida? ¿Se siente mal?